Гьанже, гӀолохъаби, нилъ руго, вац, нилъ ХӀасанилал абула нилъеда. Нилъ руго ХӀасан-афандисул чи. Гьанже гьездаса хадур бачӀун кинабниги гьадинабха. Гьанже гьаб нилъер районный гьал гӀадамал, гьал нилъер гьав вагӀза-хабар гьабизе гьал рачӀарал гьал гӀадамал, гьал чи гьадин кепалъ гьадин рукӀарал чи гуро гьал. Гьал чи руго, гьадали гьадал чиясул баракаталъ жакъа нилъеда амруги нагьюги гьабизе, гьадал чӀахӀиял чиясул баракаталъ жакъа нилъехъе щун вуго. Гьанже гьаз абураб жо, ялда хадур рилълъине Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Гьаб мажлисалдаса цо жогӀаги, цо черхалъул, къаркъалаялъул цо жо хисизабизеха, нилъер букӀараб квешаб гӀамалалъул жив-жив чияс гьаз бицараб жоялдасан выходить гьарун, гьаниб жахӀдалъулги бицана, хӀасадалъулги бицана, гьаниб гӀемераб жоги бицанаха. Гьанже кӀиабилебги нилъее гьаниб къваригӀараб жо буго, нилъер букӀуна гьанибха гъоб Ассаламалъул бицана бугеб кӀваралъул. Гьанже гьединго доб Инсан фондалъ гьагъаб жо гьагъал чиязул ахӀи нилъетӀе щвараб заманалда тавфикъ гьабеги, гӀолохъаби, рахъун чӀун гьеб жо нилъеца тӀубазе. Гьанже гьаб идараялъгиха гьеб мехалда нилъер, нилъ хадур рилълъин бугоха. Нилъер къуват буго, нилъер сундулъ буго къуват? Къуват буго нилъер цолъиялъулъ буго къуват. Гьанже Аллагьас нилъ гьаб жакъа гьаб бакӀалда данде гьарурал гӀадинан, гьадаб аварагасул байрахъалда гъоркь, Ливаул ХӀамд абураб, гьадара дандесизе Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее киназениги.